Persikapenta ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, sebab Tuhan enggo naruhken kami ku rumah pertotonNdu enda alu la lit kai pe alang abatna. Tuhan, ate kami ketika nari menaken kebaktin kami. Tuhan tetap si mbereken semangat man kami, ras Tuhan ka tetap si mbereken kepentaren man kami, gelah i bas awal ras pendungi kari kebaktin enda banci erdalan alu mehuli. Pertua ras pendeta kami si mbabai kebaktin enda pe, Tuhan tetap si perlengkapi ia, ras Tuhan ka tetap si mbereken kepentaren man bana, gelah kebaktin enda kari banci ibabaina alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe Tuhan, kerina ngawan ni perpulungenNdu tetap iendesken kami man baNdu, gelah Tuhan tetap si mbereken si mehulina ku tengah-tengah kegeluhen perpulungenNdu. Endam Tuhan pertoton kami, itaruhken kami pertua kami ras pendeta kami ku datas mimbar, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Mari sibenaken kerna kebaktin enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Peningkaten Ekonomi Jemaat. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta e me, mbabai kita, sikapta ras pentarna kita ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu bage terpuji gelar Dibatanta. Mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibata, si badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Iundang kami man bandu kerina perpulungen guna tedis, mari sipuji Tuhan si badia bagi si enggo aturken kerna song leader ras pemusikta. I bas gelar Dibata Bapa si masu-masu pendahinta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Tapi ope denga ia berkat, idilona 10 kalak juak-juakna, jenari iberekenna sekalak-sekalak 10 duit mina, janah nina man kalak enda, "Pergunaken duit enda jadi pokokndu erbinaga, seh aku mulih." Erpalasken Lukas 19 ayat 13. Mari sipuji Tuhan bagi si nisikapken song leaderta. Perpulungen Tuhan, kundul kam kerina. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen manusia. Turang ras nina, Dibata ngelengkapi kita kepentaren gelah kita beluh erdahin dingen encari alu mehuli, alu bage simpar merejeki dingen kesangapen guna sinanami, simpar pe rejeki ras kesangapen si elaken man temanta manusia. Dibata mereken gegeh ras kesehaten, gelah banci sipake wari-wari kegeluhen alu dahin si maba kiniulin ras kesangapen. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken gegeh ras kesehaten si jujurkenNdu, e me asam kami makeken wari-wari kami. Mari sipuji dingen sipemuliaken gelar Dibata, si enggo mereken erbage-bage kiniulin, alu rende kita ipandu singerta. Tuhan e tuhu melias perkuah, Ia erbanca kita mejuah-juah. Pengakun dosa, turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man banta ras doni enda. Marilah siakuken ngakuken kinikotenta ras kelepakenta i bas makeken gegeh, kesehaten ras kepentaren si enggo ijujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal gegeh, kesehaten ras kepentaren si iberekenNdu lenga ipakeken kami alu mehuli. Megati kami la megermat i bas kelepaken kami, seh maka pendahin kami la mereken ulih si mehuli, dingen la nambahi kemalemen ate man kami, bage pe man teman kami manusia. Tuhan, alemilah kami. Sepaksa teneng, mari kita paksa teneng sibenaken. Guna kita nggejapken dosanta man Dibata, mari sipuji Tuhan alu ibabai song leaderta. Berita pengalemi dosa, perpulungen Tuhan, iundang kami guna tedis. Enggo kenca kita ndai ngakuken kerina dosa-dosanta, maka seh paksana sialoken pengalemi dosa i dur Dibata nari. Meriah ukur Dibata ngidah kalak si ngakuken dosana, ikatakenNa man bana, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosanta nina, "Kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta, kita enggo mbiring bagi tengguang, Mulihi kita jadi mbentar bagi kapas. Meriah ukurta erkiteken enggo ilemi Dibata dosanta, e maka mari dage ras kita rende ibabai song leaderta. Perpulungen Tuhan, kundul kam kerina, seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, sinibuat i bas Kitab Padan si Mbaru, Perbahan Rasul-Rasul 20, ayat 32 seh 35. Perbahan Rasul-Rasul 20 ayat 32 seh 35. Bacaken kami jenda nari, ras-ras kita mperdiatekenca. Janah genduari kuendesken kam ku bas pengkepkepen Dibata dingen ku bas kata lias ateNa, si ngasup pegegehi kam dingen mereken pasu-pasu man bandu. E me pasu-pasu si nandangi iberekenNa man kalak si enggo ipilihNa. La pernah kusura-sura gelah ibereken man bangku pirak ntah emas ntah uis. Kam pe ietehndu nge maka tanku enda nge erdahin guna keperlunku ras teman-temanku. I bas si enda kerina enggo kucidahken si man usihenndu, kita arus mejingkat erdahin guna nampati kalak musil. Ingetlah kata si ikataken Tuhan Jesus nina, "Malemen kap ate i bas mere asangken i bas ngalo." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sope lenga kita ndengkehken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan i bas pertoton, ertoto kita. Dibata ulu kegeluhen kami, i bas paksa kentisik enda, enggo ka kami sikap pusuh ras peraten kami guna ngaloken KataNdu. Tuhan, ngeranalah man kami, sebab kami enggo sikap ndengkehken KataNdu, pakeken kemahenNdu, guna mpeseh kai si isuraken Dibata i bas wari Minggu si badia enda. Erkelangken Yesus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, nande bapa turang senina, Kata Dibata si tersurat man banta i bas wari Minggu, Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat, mari sibuka ras-ras Pustaka Si Badianta i bas padan si ndekah, Kuan-kuanen bindu 27, Kuan-kuanen bindu 27, ayat 23 seh ku ayat 27, bagenda katana. Piaralah asuh-asuhenndu alu mehuli, sebab kebayaken labo gelgel, sedangken bangsa pe labo tahan rasa lalap. Man asuh-asuhen e, isabi janah ipepulung me dukut-dukut i mbalmbal ras i deleng-deleng, kenca bage turah ka dukut si mbaru. I bas mbulu biri-biri nari datndu pakpaken si dingen alu dat duit alu pendayaken kambingndu banci itukurndu taneh si mbaru. I bas kambing si tading nari datndu susu, guna dirindu ras keluargandu, bage pe asuh-asuhenndu si deban. Terjeng bagenda me pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah man banta kerina ngawani perpulungen Tuhan. Seh GBKP, aminna i ja pe kita ringan, Tuhan ka si masu-masu kita. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas paksa enda Kata Dibata si jadi tema i bas wari Minggu si badia enda e me kap erdahin alu mehuli. Erdahin alu mehuli. Kekelengen Tuhanta, seiring perkembangan zaman, akan semakin meningkat kebutuhan, jenari i bas meningkatna kebutuhan, mata uang akan semakin rendah nilainya, jenari kerina kebutuhan hidup semakin lama akan semakin luar biasa niperluken, seh makana persaingan akan semakin ketat. E makana i bas paksa enda ngerana kita kerna uga carana gelahna min kegeluhenta i bas meningkatna kebutuhan ekonomi, ekonomi kita juga akan semakin meningkat. Salah sada persoalen i bas sada jabu, kerna turahna perubaten i bas jabu-jabu kalak si erkiniteken e me kap kerna masalah ekonomi. Bahkan labo sada dua ngenca kerna persoalen ekonomi, mbue kal enda keluarga akan retak bahkan bercerai, seh makana tingkat perceraian i tengah-tengah kegeluhen kalak Kristen pe semakin meningkat. E makana erlajar kita arah Pustaka Si Badia, si pemena lebe mari sigargari Perbahanen Rasul-Rasul bindu 20, ayat 32 seh ku ayat 35. Kerna enda salah sada pesan Paulus nandangi jemaat i Epesus, erkiteken Paulus bakal meninggalkan jemaat i bas paksa si e. E makana, kai pesan Paulus? Piga-piga hal e me kap kerna nasehat, segelah min kerina pertua, diaken bage pe jemaat si lit i bas Epesus ngasup ia lako ngergaken pelayanen, jenari ngasup ia lako erdahin alu bujur, jenari ngasup ka ia lako mengelola keuangen i bas hasil pendahin si enggo idatna. E makana i bas ayat 32, kerna pemasu-masun Dibata, ikataken Paulus i jenda bahwa berkat yang Tuhan berikan tidak akan pernah salah. E makana nina Paulus nuriken bahwa kita harus bersyukur. Iterusken ayat 33, janah ula morahi si la man morahen. Bagin kalak si deban ras baginta berbeda. E makana Paulus nuriken, la pernah kuarapken pirak ntah pe emas. Karna pirak ras emas la jadi perayaken nandangi Paulus. Oleh karna e, ikataken Paulus man jemaat e, tidak mestinya orang Kristen mengharapkan penampat i bas kalak si deban nari ketika ia pe ngasup denga nggegehi baginna, ngasup denga ia ergegeh lako encariken keperlunna. E makana ikataken ka i bas paksa si e bahwa ayat 34, Paulus menekankan di samping pelayanannya asa gegeh ras asa ngasupna, ngasup ia encariken keperlun geluhna. Enda memang salah sada problema i bas piga-piga gereja. Erkiteken lit memang gereja yang menuntut sekalak hamba Tuhan tah pelayan Dibata, pendeta, ngasup ia erdahin i bas pelayanan di samping dia harus bekerja secara sekuler. E makana lit piga-piga gereja, ia pendeta, ia juga punya bisnis. Lit ka ia pendeta, lit ka ia memang usahana si deban. Bahkan lit ka pendeta ia sekalak dokter, sekalak tentara, bahkan lit ka pendeta mempunyai ternak yang hebat, juma si mbelang ras segala macam. Tapi memang i bas GBKP enda lenga bo semal kal si bage rupana, pendeta ia tetap denga ia penuh waktu untuk melayani. E makana i jenda Paulus mengatakan bahwa di samping kita melayani, ula pernah ngarapken penampat kalak. Bahkan kita asa gegeh, asa ngasupta, ngasup kita mencariken keperlun kegeluhenta. E maka yang paling menarik i bas ayat si terakhir, ikatakenna bahwa geluh enda labo kita ngarapken penampat, tapi kita nggeluh lako nampati. Bagi nina biak si ikataken i bas Perbahanen Rasul-Rasul, madin nge enda nampati ngasangken isampati bage ia. E makana prinsip nggeluh Paulus, dia bekerja bukan hanya untuk dirinya sendiri. Ketika ia ngaloken berkat ntah pe pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari, ia pe harus ngasup jadi pasu-pasu nandangi nterem jelma. Nterem kal genduari, kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, tanpa kita sadari, gegehta, ulihta, siakap rusur kita punana. E makana ketika enggo seh man banta berkat Tuhan e, kita hanya menikmati itu sendiri. Padahal ituriken Paulus bahwa berkat yang kita terima dari Allah ada bagian dari orang lain. Sititipken Tuhan arah kita. Berkat si mbelin e kita harus bagikan kepada orang lain, karena kita adalah sebagai alat memperpanjang tangan Allah untuk menyampaikan berkat Tuhan man kerina manusia. E makana i bas Kuan-kuanen 27, ayat 23 seh ku ayat 27. Enda kerna gambaran kegeluhen sekalak permakan, karena memang i bas konteks kegeluhen Salomo i bas paksa si e, e maka perjuma ras beternak. E makana ikatakenna, ikaitkenna i bas kegeluhen sekalak si ia dahinna ermakan. E makana i jenda sada gambaren uga carana sekalak jelma harus bisa meningkatkan ekonomi kegeluhenna. Adi lit enggo kambing, dayaken kambing e, e makana tukurlah taneh. E makana i bas ulih penukur taneh e anak kambing ndai iasuhi ka, e makana ibuat ka susuna, segelahna banci tersehi kerina kebutuhan anak-anak. Terjadi i je berkesinambungan i bas ekonomi kegeluhen sekalak jelma. E makana engkai makana ituriken Salomo erkiteken usia produktif manusia itu lit. Lit masana, la ngasup nari kita mengembangken talenta si lit i bas kita. Lit masana sangana kita enggo metua, lanai ngasup kita encariken keperlun kegeluhenta. E makana Salomo menekankan harus lit manajemen keuangan, karena kebayaken pe labo gelgel nandai i bas kuan-kuanen. Kehidupan manusia bage roda, kadang i datas, kadang ka i bawah. Sangana datas e ngasup min kita memanajemen keuangenta. Karena tak selamanya rezeki itu melimpah ku bas kegeluhen manusia. E makana ngasup ia mengembangken sangana jore ekonomi, ngasup ia mengembangkan apa yang ada pada dirina sesuai dengan potensi si lit i bas ia, seh makana sangana roda e ku teruh la mberatsa kal kegeluhen e. Enda lang, sangana musim page, erhoya-hoya, nambahi kredit. Sangana rani jong, ertambahna ka menda panci i rumah, sedangkan hal yang bisa dijual tidak dibeli dan segala macam. Sangana la lit musim kai pe, seh kerahna, seh meserana siakap, erkiteken la lit manajemen keuangenta. E makana ituriken i jenda bahwa ada perencanaan masa depan si harus sikembangken i bas kegeluhenta. La terjeng jei-jei saja, harus ada telaten, harus memperhatikan. Nina ndai i bas Kuan-kuanen ngatakenca bahwa piaralah asuh-asuhenndu alu mehuli. Berarti i jenda ituntut Salomo kita harus bekerja keras. Sisuan menda kapndu page ku juma misalna. Sisuanndu nge sitadingken. Lau tetap tutus, melo banci menghasilkan hasil yang begitu maksimal. Kalak kapndu kari ngasuh-ngasuhi asuhen, ntah ternak babi ia. Kalak enggo 5 bulan enggo nulak, kita 5 bulan jei lalap la galang-galang. Kai kapndu sebabna? Kurang telaten ras kurang mengurusi. E makana mbue kal i bas jaman genduari enda, kalak nambahi herta, ia erdaya erta. Mbue kal paksa genduari, orang tuana nai si bekerja keras, orang tuanya yang capek mengumpulkan, anak-anaknya sibuk menjual. Perbanken kai? Perbanken la ia ngasup mengkelola apa yang ada. E makana asalken la lit sitik duit erdaya. Sitik la lit duit, mis dayaken. Ngapain capek berpikir, jual saja, jual saja. Ketika ia enggo metua, lanai ngasup ia erdahin, enggo harus mengharapkan, enggo kai nda ka, keluarga ka, ya, tek-tekan kita. Bapa nguda, ntah bibi nguda, sangana sakit ia. E makana ya, sumsumen kita lako biayana ku rumah sakit, nina. Gua makana banci sumsumen, arina mbelang kal nai jumana, selagi dia masih muda, dia tahu menjual, tidak bisa mengembangkan. E makana kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. I bas minggu enda peningkatan ekonomi jemaat. Mulai i bas invokasionta pe iturikenna, i ja sekalak tuan si mereken piga-piga modal nandangi telu juak-juakna yang harus mereka kembangkan. Berarti mulai i bas invokasio pemogen si pemena rikut ras pengogen i bas isi khotbah, i jenda nuriken bahwa Alkitab sendiri tidak alergi akan usaha. Isuruh i je bagaimana kita mengembangkan usaha kita. Tapi perlu sigarisbawahi, ula sempat arah usaha si ibahan kita menipu kalak si deban, bahkan mencurangi orang lain. Tetapi arah usaha si ibahan kita tersampat min kalak si deban. Sendah tokota kelontong. E maka dung kelontong dikembangkan menjadi sada kios. E maka dung kios sada grosiren si galang. Ari otomatis, ari enggo ngasup kita erban grosiren si galang, pasti membutuhkan tenaga kerja. E maka sibuat ka tenaga kerja, otomatis menampati kalak si deban arah usaha si ibahan kita. Labo ka sendah 2 hektar, e maka timai sada tahun nari 1 hektar setengah tading, e maka timai ka sada tahun nari 1 hektar tading, tik narin ka enggo keri, tik narin ka arina banci tulan-tulan bapa pe enda angkat gelah banci dayaken jumana. Bage-bage me rusur perukurenta, seh makana labo banci maju kita i bas kegeluhenta enda. E makana temanta ngataken erdahin alu mehuli. Mengapa manusia harus bekerja? Karena Allah juga seorang pekerja. Dibata enggo nepa doni enda 6 wari dekahna. Wari si pepituken pekesahken Ia, ngadi. E makana sampai detik ini Allah juga tetap bekerja. Kai dahin Dibata? Memelihara kehidupan manusia. E makana itujuken i jenda manusia si itepa Dibata yang pekerja, manusia itu juga sendiri harus bekerja. La banci malas-malasan. La banci bermalas-malasan, kai nina Paulus kalak si malas, ula ibere man. Hai pemalas, nina ka i bas kuan-kuanen, belajarlah daripada semut. Karena kai? Karena semut tau paksana ia erdahin. Sanga musim kemaro erdahin ia, erkiteken tek ia sanga musim perudan labo ngasup ia erdahin. Kita pe bage ka. Selagi masih bisa, selagi masih mampu, kembangkenlah potensi ras talenta si lit ibereken Dibata man banta. Tuhan enggo mereken akal budi man banta kepentaren, guna kai? Guna mengembangken dirinta, guna mencapai tujuan ras sura-suranta. Janah kerina kari seseh bagi si isuraken kita e, e semata-mata guna kemulian gelar Tuhan. E maka rajin kita erdahin, selamat man banta kerina lako ngaloken berkat Dibata i bas pendahinta, janah tetaplah ngasup menjadi berkat bagi orang lain. Selagi muda, mari sipacu dirinta, karena ketika kita sudah tua, kita akan bisa menikmati apa yang telah kita kerjakan ketika kita masih muda. Tuhan si masu-masu katana, malem ateta ngaloken kata si rehna i bas Dibata nari. Amin, ras kita ertoto. Ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, o Tuhan. Erkiteken igejap kami, kai si lit i bas kami rehna i bas Kam nari. Janah pemeteh kepentaren pe enggo iberekenNdu man kami, lako ngasup ipake kami guna mengembangken potensi si lit i bas kami, seh makana arah potensi ertambah-tambah kemalemen ate kami, jenari arah kemalemen ate kami si kudat kami i bas Kam nari ibagiken kami man jelma si nterem. Erkelangken Yesus Kristus, tetap isembah kami Kam, Tuhan si Mbelin. Amin. Genduari asa bancina mari ras tedis kita kerina. Mari siakuken kinitekenta ruduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage alu ras mbelaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petuariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kundul. Sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, si jadi palas man banta ibuat i bas Kolose bindu 3 ayat 17. Dage ntah kai gia ibahanndu subuk i bas pengerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung siendesken persembahenta, mari ras rende kita ibabai pemusik ras song leaderta. ras kita ertoto kerna persembahen ras siapatta, ertoto kita. Enggo iendesken kami persembahen kami man bandu, aloken janah ipasu-pasu Kam, gelah banci erguna man pebelangken beritandu si meriah. Si tading i bas kami, Tuhan, Kam si masu-masusa. Tetap Tuhan si nambahi man kami gegeh kengasupen, lako encariken kerina keperlun kegeluhen kami. Seh makana arah pemere Tuhan si rehna i bas Kam nari ngasup ka kami, erbeluhna ngataken bujur man bandu i bas nehken persembahen, jenari ngasup kami jadi pasu-pasu man sekelewet kami. Bapa si melias si dem alu keleng ate, secara khusus ertoto kami nandangi perdalinen gereja GBKP Pasar Empat Namo Terasi, rikutken ras kerina gereja i belang-belang GBKP enda. Kam si masu-masu kerina perdalinen gereja si enggo aturken i bas gereja kami i bas sada minggu enda, gelah kerina kami banci mbuat bagin, serayan Tuhan pe ngasup tetap alu semangat ngelai i tengah peken anggurndu, nandangi kerina pemimpin gereja kami, i bas tingkat moderamen, kelasis seh ku runggun. Kam si masu-masu, gelah tetap ngasup ia erdahin guna kemulian gelar Tuhan. Nandangi bangsa ras negara kami pe Tuhan si masu-masu, nandangi tingkat kepresidenan, bage pe i bas Gubernur Sumatera Utara, i bas kuta kami Kabupaten Langkat, bage pe Kecamatan Sei Binge enda. Tuhan si masu-masu, gelah kerina ngasup erdahin alu mengutamakan kepentingan rakyat, seh makana kerina rakyat Indonesia enda ndatken kemalemen ate si rehna i bas Kam nari melalui pemimpin pemerintahan kami enda. Bapa si melias, i bas paksa enda kentisik nari, kami sirang mulih i bas rumah si badia enda. Tuhan si ngarak-ngarak kami, ku japa pe perlawes kami, ku japa pe perdalinen kami, tetap Tuhan si nemani kami, janah tetap Tuhan si makeken kami guna jadi alat kemulian Tuhan. Enda me toto sembah kami, persembahen ras syafaat kami, iendesken kami ku bas sada gelar, Yesus Kristus, penampat kegeluhen kami. Amin. E maka seh kita ku perpadanen man Dibata, sabancina mari ras tedis kita kerina. Turang ras senina, Dibata enggo ngelengkapi kita alu pemeteh ras kepentaren, gelah simpar rejeki ras kemalemen ate arah pendahinta. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenndu i bas pendahin kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, erdahin me kami alu tutus, adil ras bujur i bas ndahiken kerina pendahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh si sampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, ipake kami me gegeh ras kepentaren kami guna nampati teman kami manusia. Iendesken kami me pendahin kami jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi perpadanenta, mbengketi kegeluhenta si tep-tep wari i bas doni enda, rende kita ibabai pemusik ras song leaderta. Yesus Tuhan. Genduari mari kita ertoto bagi niajari Tuhanta Jesus ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemindu salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalankenlah Kata Dibata si ibegi kam i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam, maka alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Guna pendungi kebaktinta, mari ras kita ertoto, ertoto kita sekali nari. Ikataken kami melala bujur man baNdu, Tuhan. Gejap kami uga belinna perkuah ateNdu, janah uga belinna pasu-pasuNdu nandangi kami. I bas awal seh ku pendungina kebaktin enda pe enggo erdalan alu mehuli. KemahenNdu pendeta kami ras pertua kami, si pakekenNdu i bas paksa enda guna nehken kata Tuhan. Enda pe Tuhan ertoto kami man baNdu, gelah Tuhan tetap si perlengkapi ia, ras Tuhan ka si mbereken kepentaren, ras Tuhan ka si masu-masu kerina sada keluarga, gelah ia pe Tuhan ngasup lalap nehken kata Tuhan bagi si ngena ate Tuhan saja. Bage pe Tuhan nandangi kami kerina si pulung i bas paksa rumah pertoton enda. Kam pe tetap si masu-masu kami, ras Kam ka si mbereken kesehaten man kami, gelah i bas minggu si reh pe banci ipejumpakenNdu kami i tengah-tengah rumah pertoton enda alu jumpa meriah ukur guna muji-muji gelar Tuhan saja. Sirang mulih kami kari i tengah-tengah rumah pertoton enda pe, ngarap kami man Tuhan. Tuhan si naruhken kami ku jabu kami sekalak, jumpa kami ras keluarga, lit kerina i bas kemalemen ate. Enda kerina Tuhan, meriah ukur kami ngalokenca, erkiteken Tuhan tetap si nemani kegeluhen kami. Enda Bapa pertoton kami, alokenNdu pertoton kami. Arah Yesus Kristus Tuhan kami si nggeluh. Amin.